Assalamu alaikum dostlar, sizin video cennetli bir gün biz Minecraft'ta epik Minecraft'ı bulamız, o da degen ne, biz degen bir gün kanalını türemiz deyip айтқанмын ғой, Monster School'da na Minecraft'te de solay bir gün kanalını türüp atırmız alın dişik etik basayımız Sam Green maybe мынау қандай ғой. Шошқан, шоштың ғой, зәрінді олдың. О, шошқаның еті. Пісір болсам екен. О, сиырды өлтіріп айын. Ол, мен оны өлтіремін. Ишін, о, аны мен өлтірейін деп отыр ма не? Қайда ол? Қыз өлтіріп тастамасын. Ауа! Ауа! Ақылды тауық, мен сені өлтіремін. Шошқаның еті. Сиырдың еті. Ал ендеше менің тамағым дайын болды. Ал енді кешке қарай пісірейін. Блин, кеш батып батып тез ағаш үй салу керек. Қолым не? Қолым. Үйді қалай салатын оқуайын, әйтпесе білмей қаламын ғой. Енді Майнкрафт алғаш келдім ғой. Уф, алла, шаршап кеттім ғой. Алла, шаршап кеттім ғой, ямай. Ша, мен сені өлтірем, жарып алам. Бәне, сен мына шұңқырға түс. Ха-ха-ха, сен мені жарып алмай қалдың. Сен енді мені қалдыра бересің ба не? Просто негізі, оны үйім жармай тұра тұруыңа да батын еді. Ойланбай жазып жіберсең, егер мен тірі қалмай тұр едім. Ал, сен де ұйықта, крифер, мен ұйықтап алайын. Шолақ қалма. Ата, ұйықта, крифер. Қайдағы дауыс? Крифер, тыныш жатшы. Мағзамды алдың ғо. Жо, мен емес. Бұны білмеймін оны, кімнің дауыс екенін шыттан шығатқан дауыс болар. Мені кінәлемей ақ қой, мен деген олай дауыс шығарылмай, мен эндермен емеспін ғой. Эндермен болар. Ей, анау кім? Сон, қапқара не құр. Пук. Ух, демал ванча. Эй, миссина там. А, скелет. А, зомби. Жок. Мен қайдам, мұны қараңғы жер ма? А, мен баны жер мәсіне кіріп кеткен екен мұ? Күнге өртеніп барам, күндеге жаман екен. Күн бізге көмектеспейді. Так. Жоқ. Ең шо бұл тұқып көткен сияқты, ол қайда кетті. Әне ашқанда бар болып әді, бұк деп жоқ бұл көтті ға. Так, кішкене уақыттан кейін. Ох, не болып атыр? Блин, күйіп атырым. Зомби күйіп атырым, мен алай. Мен алай деді. Спичка, мен алай деді. Күннің сайтаны. Таң атты, я, күштіға таң атты қо. О, бір өгі тұған сияқты қо, тұқып қойын, монстр емес ба? Қожайын қойда. Қожайын мені көт. Ах, я, Крифер, сен кетші бар, сен алдыны мен жар жүрдің қойда. Не жарасың, а? Не олды, мен деген не дос емес біз ба? Не өк көтті, келші достым, ренжімейші. Кет, мен сен дос болмаймын. Енді өз өз болмаймын, сен кешірмейм еш қашан. Енді мен ағылам, мен дегенді тек қана сенінен өз басқа досым жоқ қой енді.
басқа адамдар дос болмай мені келші крифер деп крифер деп мені өлтіріп тастайды енді басқа досым жоқ қой тоқтар крифер сен ауырсы кетші сен маған дос болмаймын дедің ғой мен не тоқтар мен саған бір шанс беремін әлемдегі ойбай пук пук крифер неге жазып жүрдің жай мені кешірші мен саған бір нәрсе айтайын ба менің менде тамақ бар крифер оны қайдан алдың рахмет оны қайдан оны білгім келмей ақ қояды жақсы білмей ақ қой оны стив пен крифердің оқиғасы храбрин ормандағы храбрин осылар 5-ші бөлімнен бастап сөйлейік жалғастырамыз крифер мен сен артыңнан ерулеге жақын ғой сен қайын просто мен жай шаршадым жоқ қожайын мен шаршадым жоқ қожайын нағара жаңартылып жатыр ғой мынау қожайын стив не олай анау не қожайын қаш әйтпесе сені ұстап алады иә қашамын сен нәйсекей көмектесе аласың ба сен олай кетші мен көмектесе алмаймын нәйсекей көмектесе алмаймын адамға көмек деген жоқ не крифер мен не үшін жалғыз қалдым мына үшін жалғыз қалдым ба не ой осы тақырлап өткен біраз уақыттан соң түнде біз не істейміз енді сөздің ішінде қамап қалдық қой шығып аламыз ба біз қалай шығатынымызды білмейміз ғой біз шымалмаздар іздейміз измат алмаздар алмаздың онда біз алмаз табайық миғұла өтірік айтады не сол крифердің айтқанына сеніп крифер мен саған бір нәрсе айтқым келіп тұр біз ең жақын не айтасың біз егер жақын дос болсақ қалай қарайсың крифер біраз уақыттан кейін қожайын кешіріңіз мені фу мұрынбақ фу иә мұрынбаққа жаман қожайын сол жерде сияқты ол қалмаздар біз қазір мына тау мына фофы деген бір нәрсенің қасындамыз бала мұрынбақ қара жабысқақ қалай жабысады крифе анау не ол чарльз мен оған чарльз деген ат қойдым ол емес құрсын ананы айтам ана ішіндегі не бар емес пе ана жерде тұрған кім ұрлап кеткен менің картамды картаны жатып қалдым ғой керексіз ғой картаны жатып алған адамға иә жақсы енді мен ала бер картаны жаттап алдым ғой мен жақсы ала берейін ба біраз уақыттан соң түсініп кеттің ғой дәрі қозеруіңді ал крифер жағаласпашы крифер қарашы біздің кеше іздеген картадағы ауыл осы ғой мырза резил сәлеметсіз бе артында крифер тұр қаш қаш
Ата, көмектесіңдер. Ойындамай ақ қойыңыз, қара Клиферге. Тұр, Клифер. Отыр. Тұр. Отыр, тұр, отыр. Тұр, отыр, тұр, отыр, тұр. О, Клифер, сен әдемісің. Ой, айтуын ба мен шошқай. Хей, енді мен де жақырам қаз. Балам! Жоқ өтірем, мені соқпайсын тек қатын. Кешіндер, өзім таныстырым бөліп кетін. Менің атым... Нәке ұлтайын, янан ұлтайын. Бұл Крифер. Ал мұрау Чарлз. Мен оған ат қойдым. Осы оғы сейкамды. Чарлздың уақыты келді. Крифер мен Голем төбелеседі. Ал шайқасты бастыңдар. Крифер, ау бойла, басыңа тек күтпесін. Жақсы. Қандай күшті зерттен берет жерді. О, молодец, Крифер. Енді қуатты соққы қоп. Ох, блин, басын. О, енді тайны. Оны күтіп шығар. Ва, менің айы көтенім бетей су жуа ма. Менің айы көтенім? Менің айы көтенім. Менің айы көтенім. Өтінің амын дейді. Онда бұл өткен ол бәрі таңға адын. Паң. Үй, ақмақтар. Кет, Крифер. Ирия. Өбей, бұрын түс қалдың. Так, тоқса, біздің еге қаным. Сәз қараң басып кетеді. Голем жасы болайын. Сен де ер, достар. Жоқ, кезін талаға құтайды мастерді. Жабисті. Егер олар жібер басымасыңдар. Қарқа жем боласыңдар дейіне зауырға. Жарайды. Сау болыңыздар, достар, осын бейдеуін аяқтаймыз және де сау. Сәрістерім болғандар шырйы. Видеоны аяқтаймыз, сау болыңыз.